case any pikin give you problem, any pikin wey no dey hear word, solution dey for am. My pikin no dey let me sleep. My pikin no dey let me arrange parlour. My pikin no know book. Eh? Oniken. Yes, sir. How much you dey sell this cane? Before I tell you the amount, you see this one? This one na for pikin wey be say e stubborn well well. E no dey hear word. The stubbornness na follow come. Na this one na dey take dey correct am. This one, you see pikin wey no dey like do im homework. Yeah. Before you know, teacher give am homework, e throway book one side, e no dey do am. Na God say make we dey use this one for am. You see this one? Those one for the ones wey dey piss for house. Dem go just scatter bed, everywhere go dey smell. Na this one dem dey give am. You see, when you give am this one twice, one in the morning, one in the night, for 3 weeks, na so him brain go arrange go default. How much you dey sell am? But this one na 100 naira. You see, I say e no cost. Thank you. This one na 150. You see am? Nyum, nyum, nyum. Then this one Slim Shady na 200 naira. Yes, I dey tell am for plenty people. Dem dey confirm the work wey e dey do. Doctor Tutu dey here. I fit test am. Yes, of course, why not? Begin to dey test am. Doctor. Hey, you say make I test am now. No, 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 Oga, wetin na? Hey, no, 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 stop, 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 stop. I wan buy this one. I wan buy am. No, na make you go come dey test am for my body. Okay, okay. I no sell again. I no sell again. Dey go. Dey go. Make I pay for am now. No. I no be for sale. I wan just keep am here and make my shop dey fine. Wetin? Wetin? Hey, you just go market dey flog person. Oga, no sell. Na my tools. I just keep am here. The worker no come. Mama Chi, where you dey pack na? Dey go. Come dey beat somebody, dey flog me cane. I be your children? E no good. You see that man? You sell for am? Me sell for am. Make he use the cutlass. Hey, he come dey flog me anyhow like say I be him children. Na you cause am. When your mouth wey you dey here dey talk, buy a sweet cane, 100 naira. No be so I dey advertise my product. People dey buy am since. Thunder fire you in advance. Motor jam you. E flog me o. Na since when I dey primary school na im dem flog me last.